taa, niŋ sukita jiyo ka duŋ ɲiŋ kaabiiloo le kaŋ. Tiɲaari jamaa ti. So, this year, m maŋ naa June, komi ali ye a loŋ ɲaameŋ, a dati May le. May karoo bantulaa, saabu June karoo tili foloo le ŋa dookuwo dati kaŋ, wo ye a tara n dunta samaa kono. N naata a tara dinkoolu bee be sukiriŋ Kalabeh. N naata kiliŋo ke, Ala ye neema, n na kondinkewolu ye je jaŋ, West Coast kondinkewolu durumoo naata bii. Eba, niŋ n bututa kabiriŋ somandaa, kamoo niŋ miŋ ti nuŋ, wo le mu ko m be ɲiŋ Kojana. Bari butuŋ naata, koobuloo miŋ naata nuŋ, a maŋ naa too ko wo ye n tardee nuŋ baake. So ŋa bankoo miŋ fanaŋ bii, m maŋ lafi ka bankoo ye tu jaŋ. Niŋ samaa naata janniŋ saama, wo bankoo ŋa miŋ bondi dinkoo kono a bee ko. So ɲiŋ ne ye a tinna n wakiilita ko bii hani suutoo duuta la, m be a make sure la le, dookuwo ɲiŋ bee comme a ye complete. So m be wo le kaŋ jaŋ teŋ, anduŋ n lafita le, m be muruŋ na naŋ ŋa ɲiŋ plan complete, i se a je ɲinaŋ, niŋ jiyo keta, jiyo se siyaa ɲaa wo ɲaa, jiyo be bori dulaa soto la le, a ye bo saatee kono a ye taa. Nte, I am a native of West Coast, and then it's a concern to me. Ŋa a je ko seŋ samaa ye tiɲaa jamaa baa le. And then I personally, ŋa expect the stakeholders, sabu government wala fannaa koteŋolu. In fact, yoo, i la department, miŋ ye a loŋ ko Brikama Area Council. Ŋa expect maybe ka wuli la on time puru ka a je ka dookuwo ke, puru ka samaa ɲaa. Bari wo bee maŋ ke noo. Bari except fanaŋ, ntolu ka miŋ fo ɲiŋ ko kaatandi ko, ɲiŋ jiyo keta fannaa miŋ na, dulaa doolu bi jee wolu block le. Fo i be wolu operate la ɲaadii puru ka a je jiyo lafita ka taa daameŋ a ye taa wo fannaa? So i be a je la janfaŋo mu wo dulaa le ti minnu block le. Bari bii i maŋ a je ŋa miŋ ke, ka dulaa miŋ doroŋ unblock is more than a kilometer. Maybe 1.5 kilometer ŋa wo le unblock bii. So m be continue la le ka taa duuma teŋ fanaŋ, wolu fanaŋ be block riŋ ne. M be a kata la wo bee unblock. I ye a loŋ tubaaboolu ko prevention is better than cure. Niŋ ŋa ɲiŋ preventative measures taa saayiŋ, i be a je la samaa naata ɲaa wo ɲaa, jamaa faŋo wo be ke la minus le ti, m be taa ali miira la dulaa doolu le. So, bari saayiŋ ŋa meŋ muta wo le mu ko, m be samaa kono ɲaa wo ɲaa, m be a try la le ka situation o ɲiŋ mitigate. So, ka a mitigate ko, i la taaɲaa, moolu kono la dulaa jamaalu minnu block ta, m be kallaa kata la le ka wolu too unblock. I se a je niŋ jiyo naata ɲinaŋ a la tiɲaaroo te wara la. Wo kummaayaata baake. So stakeholders olu, council la loo dulaa, ntelu be a make sure la council ye wo loo dulaa ɲiŋ faa. Wo kummaayaata jee baake le. Bayiri moolu ye kartoo fayi walla i ye a fayi meŋ na wo le mu ɲiŋ ti ko i lafita le council ye a loo dulaa faa i ye. Niŋ mansakundaa baa maŋ a loo dulaa faa, council la loo dulaa faa ka kuwolu sooneeyandi moolu la. So ntolu lafita council la loo dulaa mu meŋ ti, ka make sure jii boroo ye bori noo saatewo kono. M be wo loo dulaa ɲiŋ ka kuwo bee le kata la ka make sure ŋa wo loo dulaa ɲiŋ maafaa. Anduŋ ɲiŋ dookuwo be meŋ na jaŋ bii, a be wolu le kono. So niŋ Ala sonta, ɲinaŋ janna blockage wo be bo la le. N lafita miŋ fo la moolu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a je ɲiŋ dinkoo ka faa, dinkoo buka a feŋ faa noo, keɲoo buka bo naŋ dulaa to ka dinkoo ɲiŋ faa. Moolu le ka feŋolu fanaŋ fayi jee, wolu le ka a tinna dinkoolu ka block. So, n lafita miŋ na, jii boroolu mu jii boro siloo le ti. A maŋ ke rubbish fayi dulaa ti. Rubbish-olu, ɲaamoolu, ŋa a kata ŋa wolu ke bootoo kono. I si naa a fondi le faŋ, ŋa wo ke bootoo kono. Ɲaamoolu ɲiŋ, moto baa si naa ye wolu koo. Wo kummaayaata jee baake. Bari ka ɲaamoo ke jii boro dinkoolu kono, ka jii boro dinkoolu suti, wo maŋ siidoo moo la feŋ na. So, n lafita moolu minnu be jee West Coast, niŋ ŋa ke wo kantarilaa ti, ŋa make sure jii boroolu bee clean ta, council be a kata la le ka jii boroolu bee wuli. Niŋ ŋa jii boroolu clean, i bee le ɲanta ka kanta i se a je moolu ka naa wo jii boroolu suti, a maŋ taa ɲiŋ. Ok, then, n ka a je le ko council, i la every operation, i ka fund ne fintin. Either fo i ka a bondi council la budget le to, fo i ka a bondi daa wo daa whatsoever. Bari ŋa a loŋ ko council la responsibility, because i ka a fo le kara council tooyaa la, kodoo le ka spend. I la ɲiŋ dookuwo miŋ ye a loŋ ko i ye a bee ke the whole day dookuwo ti, a la finance thing, i se a ke noo bituŋ taa council ka puususoolu saŋ, walla n ka jaaraŋolu saŋ, walla n ka feŋolu saŋ. I se a fo noo ɲiŋ finance state ka a ke noo le puru ka a je ko ka ɲiŋ daamu ka a la dookuwo. Why 60% of council la budget ɲanta ka ke la development. Yes, Jiboro niŋ Pojena, Jiboro ka taa development. Kodu wo kodu na jaŋ, ma la junje. Ko niŋ development o maŋ ke, that's a problem. Le labaŋ na, moolu be labaŋ na meŋ loss la. Aniŋ losses be meŋ ke la, niŋ council ni naa dinna be kono be moo la wo siyaa le baake. So, bii niŋ i ye a je, bii naata jaŋ aniŋ voluntary. Moo wo moo naata jaŋ, moo maŋ joo feŋ. Council ye meŋ ke, wo le mu ŋa kontaŋo le try ŋa provide. Aniŋ moolu mennu naata, wolu bee mu council la moo dumaŋ ne ti. Aniŋ septic tank fula soto minnu ye a loŋ ko ŋa wolu luwaasi le. Bari ŋa wolu luwaasi le fo samaa kono. Wolu le naata saba, jiyolu bee be looriŋ. Donc, jiyo saba, niŋ ŋa saba, ŋa naa dulaalu siŋ, niŋ ŋa siŋ, keɲoo ɲiŋ bee bondi, wo le ye a tinna dinkoo bee be empty. So, kodoo miŋ bondita jee, wo kodoo maŋ feŋ sii. Bayiri niŋ i ye a korosi, niŋ i ye contractor ka meŋ ko, wo le mu ɲiŋ ti ko, every meter i ka charge $104 le. $104, niŋ i ye a korosi, ŋa meŋ ke 1.5 kilometer. So, wo ye council save meŋ na moolu la deemaaroo kaŋ, wo kodoo bi naa almost 200,000 kila. Bari niŋ i ye a juubee meŋ spenta bii, kodoo muumee bee, because nte ŋa globe olu saŋ, ŋa hydraulic contract ye, ŋa bari nte de meŋ be, aniŋ moolu minnu ye dinkoo doolu, wolu dunta kono to ka fenke. So, n maŋ wolu taa voluntary la. I naata voluntary la, bari ko wo mu extra. So, ŋa wolu joo le, i ye contract le, i ye joo about 2,000 pour i ye dinkoolu underpass naani ɲiŋ, i ye wo le clean. So, jamaa ka a fo le, niŋ i ye a je jiyo buka taa, wo dulaalu le buka tambi. So, bii, wolu bee tambita, ŋa wolu joo wolu la 2,000. I ye a juubee globe ŋa meŋ spend wo taa, maybe another extra 1,000. So, ŋa meŋ spend is not more than 5,000. Council, the rest is council, they will provide. Apart from that, ŋa meŋ spend that today will be, it's less than 20,000. So, niŋ i ye a juubee, meŋ bee keta jaŋ, komi ŋa a fo ɲaameŋ, it should have cost council about 200,000 plus, but a ye meŋ cost, because moolu le naata i ye n deemaa voluntarily, because moo bee lafita le Brikama la ɲaatotaa, aniŋ ka make sure Jiboro ka disaster meŋ ke jaŋ, a kana ke jaŋ this year. So, cost meŋ incur, a maŋ tambi 20,000, maybe 15, 20,000, a danta wo la, roughly. Okay. Taxpayers olu ye wolu je ɲaadii le? Because ŋa a loŋ ko jamaa baa be a fo la ko kuu jamaa le be lafaa la biriŋ i naata council. Anduŋ fanaŋ kuu meŋ fanaŋ wo le niŋ ko tumoo miŋ na, i la one of the interview from one of the media house, i ye miŋ tandi wo le niŋ ko i ye miners olu je dulaa doolu to le. Anduŋ saayiŋ wolu doolu kijoo korekata niŋ ko council ɲanta ka build le kotenke. In a sense ko maybe luwaasoo niŋ kuu kotoŋolu be lafaa la le. But what do you have for taxpayers? No, because council, at the moment we are about 4 million in red. So we want to $4 million. Council kodoo te a bulu at the moment. Council la kodoo ka bo naamoo le kono. Aniŋ tax olu, aniŋ rates olu, business rates olu. So, m be lafi la meŋ na wo le mu moolu ye jooroo ke, bari niŋ i ye jooroo ke, because kodi collector minnu ka naa, wolu le ka bandiyaa niŋ tappaleyaa ke. Anduŋ niŋ i naata ka a fo i ye ko, i ɲanta ka wuli 10 ne joo, bari niŋ i ye wuli naani joo, i si wuli wooro bula i la. Niŋ i ye wo ke doroŋ, a loŋ ko kodoo be ɲanta futa la, a si ka futa council. Anduŋ, ɲiŋ development o miŋ be teŋ, bii ŋa miŋ ke teŋ, voluntary le ɲiŋ ti, bari voluntary duŋ te ke noo luŋ wo luŋ. Samaa duŋ buka naa kari niŋ kari, samaa ka naa luŋ wo luŋ. So, niŋ n lafita dookuwo ye ke tokati, sako ɲiŋ samaa kono, m be need la le moolu ka naamoo joo. Bari niŋ m be naamoo joo la fanaŋ, n ɲanta ke la n na naamoo kata la. I be i la naamoo dii la meŋ na. A jarita le faŋ saayiŋ niŋ i ye receipt o dii la, i faŋo ye naa council i ye a fo i ye ko, ŋa n na naamoo joo le, ɲiŋ ne mu n na receipt o ti. Waraŋ i ye taa i la council o yaa, bayiri dulaa wo dulaa ye council o soto. I ye taa i la council o yaa, i ye a fo a ye, nte ŋa n na naamoo joo le de, ɲiŋ receipt kaari le de. Bari n lafita a loŋ na fo kodoo futata ali la le fo a maŋ futa ali la. I be a je la wo fanaŋ benta i ma la baake le. Ŋa make sure ŋa moo fanaŋ feŋ dulaa. Finally, wo le mu n na last question rek. Brikama dammaa maŋ ke saatee baa ti, anduŋ ŋa a loŋ ne dulaa kotoŋolu bi jee le miŋ ye a loŋ ko doolu be a fo kaŋ i be Brikama taama le kaŋ. And what message do you have people of Kombo North aniŋ Coastal Road area la marché baalu miŋ ye a loŋ ko aniŋ saatee baalu miŋ ye a loŋ ko jiyolu ka i toora baake le, wolu it become no-go area niŋ samaa siita? I ye muŋ plan ne tara wolu fanaŋ ye, because n si a je ko maybe niŋ a be continue walla fo a te continue baliyaa noo, i si a fo noo moolu ye miŋ bi naa la baŋ. N na planoo mu miŋ ti, komi i ye a fo ɲaamiŋ, West Coast maŋ ke Brikama dammaa ti, bari Brikama le West Coast la capital. Anduŋ i ka a jiibee ka a fo ko saatee kaarii le deemaa kaŋ, maŋ tara saatee kaarii deemaa kaŋ. A bee le ɲanta deemaa. Bari deemaaroo buka ke i ko ŋa half ke Brikama, ŋa taa half ke jana, ŋa taa half. Niŋ i ye wo ke doroŋ, janniŋ i be muruŋ na, i be a je la i ye half miŋ ke Brikama, wo bee tiɲaa. So, niŋ i be a ke la, development i ka a ke ɲaamiŋ, i ka a dadaa kiliŋ ne la. Niŋ i ye wo bayi, i ye taa fulanjaŋo, i ye taa sabanjaŋo, i ye taa jaŋ. You look at the needs. Niŋ somandaa siita, kabiriŋ naŋ Kallaji ka a doŋ, i bee ka Brikama le wale. Wo le ye a tinna i ka a moyi ko Brikama marséo keta taa, keta taa. I buka a moyi ko Sallaji marséo keta taa, keta taa. Moo bee ka naa Brikama marséo. So, problem mu miŋ ti, concern, ka fayi noo la ko ŋa taa Burusuleŋ, wo problemoo régler. Ŋa taa Janaŋ, wo to régler, problemoo bi jaŋ, wo maŋ régler. Niŋ i ye a loŋ ɲiŋ siloo meŋ be jaŋ bii. Nte munta naa jaŋ fo a noo la ko ɲiŋ Yaya Jammeh ko ye a maŋ muru. Ɲiŋ muruta ɲaamiŋ, nte munta naa ko. Niŋ ŋa Jammeh faŋo baŋ, ŋa la ne musu bala. In the meantime, miŋ ka ke fanaŋ wo le mu kansuloolu be work like bii, Wellingara kansuloo meŋ be jee, aniŋ Wellingarankoolu fintita le i be dookuwo ke kaŋ Wellingara. Kansuloolu meŋ be Lamin Ward, fintita le i be Lamin na gutters clean kaŋ. Kansuloolu meŋ be other places be nuŋ wo le ke kaŋ. Kansuloo meŋ be Pirang, wolu be nuŋ Pirang na gutters clean kaŋ ne nuŋ bii. So, Brikama, ntolu faŋo fintita, kansuloolu meŋ be Brikama, we are spearheading Brikama taa clean. So, everywhere in West Coast, na moto, area council ye motoo le faŋo koyi Wellingara, ka wolu maakoyi i be dookuwo meŋ na. So, a maŋ ke ko m be Brikama dammaa le ke kaŋ, dulaa bee le ke kaŋ. Bari, m maŋ lafi moolu ka a fo ko, ali ka Brikama ke la, ali buka ɲiŋ doŋ. No, no, no. Brikama niŋ moo maŋ tara competition la. Dulaa niŋ dulaa maŋ tara competition la West Coast. West Coast bee mu kiliŋ ne ti, i be council kiliŋ ne be i bulu. Wo council ɲiŋ ne ka a la resources jiibee, a ye prioritization. We prioritize, we give priority to the ones that have more pressing need. You see what I mean? Niŋ m bota jaŋ, dulaalu meŋ densely populated, i la siloo, ŋa wolu dati. I ye a loŋ sila jamaa be West Coast. Bari siloo doo bi jee moo kiliŋ ka meŋ taamandi. Aniŋ siloo doo bi jee moo wuli kiliŋ ka meŋ taamandi. Niŋ i ko i be wolu kaaɲandi la, i be problemoo le create. So, ɲiŋ ne mu kuwo ti, we have to prioritize. But dulaalu bee le kummaayaata West Coast. Dulaalu maŋ tara ɲoo compete kaŋ. Anduŋ moo maŋ ɲaŋ na ka wo competition o ke naŋ West Coast. Any advice for the general public? Minnu ka kaŋo fayi siloo kaŋ, sako i ka a fayi karalaalu niŋ bitiki tiolu, minnu ye a loŋ ko koota dinkoolu be itelu le bala, i ka a muta ka fayiroo ke. So, m be meŋ fo la, wo le niŋ koota faata, jiyo naata a ka itolu le la. So, moo bee ke koota la police. Jiyo borita, jiyo maŋ dii i la dulaa la, a ka ite le safe, a maŋ tooroo ke i la dulaa la. So, moo wo moo naata a ko a be feŋo fayi la i la kotoo la, a fo a ye jaŋ maŋ ke dustbinoo ti, jaŋ mu jii bori dulaa ti. Dustbinoo wo be dulaa to, taa jee i la ɲaamoo fayi wo. Bari kana fayi jaŋ. Wo kummaata baake. Aniŋ number 2, n lafita a fo la moolu ye, dinkoolu minnu be area council, ŋa jamaa baa le siti saayiŋ. Saayiŋ moolu ye a kata ŋa naamoo joo, developmentoo ye naa. Aniŋ wo developmentoo, i ye ɲiŋ kotalu je. Janniŋ next summer, ɲinaŋ summer dunta n kono, bari janniŋ next summer, i ye kooba, i ye newolu soto miŋ ye a loŋ ko jiyo naata, jiyo ka duŋ jee. I be a je la niŋ a kooba, ɲaamoo fayilaa te ɲaamoo fayi noo la, hani i ye a fayi a te duŋ noo la kotoo la, a ka jaŋ naŋ ko ɲiŋ. N lafita wo le la, i si a je ɲiŋ bee si, ŋa ɲiŋ bataa meŋ ke ka a koo ke ɲinaŋ, nte wo ke la jee jaari. Anduŋ nte wo ke la saŋo meŋ fanaŋ to. Niŋ jiyo naata, jiyo be kalla taa la le. Anduŋ niŋ a dedaa fanaŋ, m be a ke la footpath le ti, i si a je motoolu ye tara i la dulaa to, dindiŋolu ye tara i la dulaa to. Niŋ feŋ, niŋ naamoolu joota ɲaama, Wo maafandoo sewo, cycle lane o ka woto le, motorcycle tiyolu ka tara woto, motoolu ka naa cycleolu taki, cycleolu ka naa motoolu taki, waraŋ i ka naa moolu taki. Ɲiŋ ne mu n na hamoo. Thank you very much, Honorable. Abaraka baake. Thank you very much. I think I have 15. I have 15 minutes. N baadiŋolu, bituŋ, atolu faŋolu le ye wo moyi ɲoo la, Chairman Yankuba Dabo, ali ye a moyi, kumakaŋolu mennu fo kaŋ teŋ, dookuwo mennu keta jaŋ, ali be i ɲaa je, ɲiŋ dulaa meŋ ye a loŋ ko ali be jee kaŋ teŋ, ɲiŋ mu dulaa daameŋ ti ye a loŋ ko bankoo le be jee, bii a niŋ a la fondinkewolu fintita ka dulaa taa kesenandi, jiyo be bori la noo ɲaameŋ, ali be i le be wo jee kaŋ, with this council, a la council, they are all here. Aniŋ youths mennu ye a loŋ ko bota West Coast, now some people are not even from West Coast, but i naata ka a maakoyi ka a je ko a ye ŋaniyoo meŋ soto, a la region o ye wo ŋaniyoo ɲiŋ wo ye timma. So that is what is